Music le la in hong gawm ding hi nawn loin, tu-in ah hong gawm ta hi. Music le la in ah hong gawm ta hi. Music a bawl Pasian minthang ta hen. Music a bawl Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Music in hong gawm ta hi. Sak le khang hong gawm khawm ta hi. Hong gawm semsem lai ding hi. Zomus, Zomi Music Uplift Society, i Zo ngeina late zong tawh Pasian ahi zongin, i minam kilunghual nading ahi zongin a kilunggulh mahmah hi a, ahi zong tu laitakin ah Zo ngeina lapite tawh kidemna kibawl zo nai lo hi mah taleh, hih Lamka sungah ka om sungin ka lungsim lungngaingai ing a, ka lunggelgel ing a, Zo la khat hong suak ei, tua hong sa ning. Zo lapi maw? Lailung khau bang ka hualhual ciang, sin thu khat ding sial bang lian pen e. Sin thu khat ding sial bang lian pen, tui bang luang khawm ding. Tua pen i zop lai ding hi mawk ai ve. Tui bang luang khawm dingin sam lai e. Ahi zongin ah, tuni-in sin thu khat in ah tui bang luang khawm leng Zogam sun ni bang hong tang ding e. Lailung khau bang ka hualhual ciang, sin thu khat ding sial bang lian pen e. Hei! Sin thu khat in tui bang luang khawm leng Zogam sun ni bang hong tang ding e. Tu sung teng ka lung ngaihngaih ciang, sin thu khat a tui bang i luan khop manin tu-in ah Lamka khuapi ah tuma kum nih lai-ah a kigelgel Global Zomi Idol Grand Final, tuni tak a nitak thumna Idol teltheihna dong hong tunpih ta ahih manin sin thu khat ah i luankhopna hi. Pasian minthang ta hen. Amen. Lungdam lua hang ei. I lungdamna in ah Pasian tungah khut beng ziahziah ni ei. Nuam mahmah hang. Zogam Artist Association te i inntek sepna tawh nitak thumna Idol kidemna zo ding hi ta hang. Zogam Artist Association President U Thuam a kipan, General Secretary U Nun Liante a kipan, seppih lawm le gual khempeuhte le Lamka khua sunga om Zomi unau khempeuhte tungah lungdam mahmah hi hang. Lungdamna hong ko ung ei. Topa'n thupha hong pia semsem ta hen. Amen. Zomus tawh, ZAA tawh, ZIUSA tawh Organizing Committee in kipang a, sum le paite hong huh ding, leitung gam tuamtuam a om Global Zomus te zong huhna kingen kisem khawm hi. Tulsa Zomus panin ah hong panpih uh hi. Atlanta Zomus panin zong panpih uh hi. Europe Zomus panin zong Europe Zomite tawh kipawlkhawm hong panpih uh hi. Khutbetna pia ni ei, lungdamna. Australia gam panin ah Melbourne Zomi Innkuan ahi zongin, Adelaide Zomi Innkuante ahi zongin, Melbourne Zomus te ahi zongin hong panpih uh hi, nuam mahmah hi hang. Mimal in zong panpih, Pu Ginen Cinte innkuan, Ciamah San Lunte pate maw, hong panpih uh hi. US panin Zogam Coffee te hen. Tua ciangin ah America gam a om America Baptist Churches, ZBCM maw, Zomi Baptist Churches of America ten zong panpih hi. Nakpi takin lungdam hi hang. America gam pawlpi lian mahmah khat ahi Full Gospel in zong panpih lai hi. Amen. A vekpi-in lungkhut betna pia kik lai ni ei. Den tak ciangin ah Zogam Mungpi, Siang Mungpi in ah a kicing zaw lai in ah, sum le pai hong piate hong gen lai ding hi. Tuni-in ute naute aw, music in ah eiteng hong kaikhawm ta a, hong kaikhawm khin a, hong kaikhawm lai ding a, gamgi, India le Kawlgam gamgi i neih hangin music in gamgi nei lo ahih manin, ko teng bang zong America gam pan, Zangkong pan, Kawlpi pan hong pai in ah hong tung hi ung. Nuam mahmah ung. Lamka khuapi kong sik khak uh, Zomite khuapi khat Lamka kong sik khak, nuam mahmah ung. Mailamah hih kisepna in bei nawn lo ding a, a kipatna hi ta hen la, a nuam semsem la le music tawh sepkhopna Topa'n hong pia lai ta hen. Tua hangin Kawlgam lama om Zomi khempeuh le India gama om Zomi sak le khangte kigawm semsemin, tui bang luang khawmin Zogam Zolei sun ni bang hong tangta ding hi. Amen. Amen. Pasian minthang ta hen. Lungdam mahmah ei.